Good morning, Liwat. Matino po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpon. Sa ngaran ka nama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asing katonino nga ni Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, sa pagisamaraw kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ikuaon itong misa para sa dedication of the Basilica of St. Mary Major. Ako unta sin pagsulsulan sa tumakasalan, tagani magkani ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Merak man lugod sa tuwan Diyos na makakaman, sin pagkapatawadan sa mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, kagurangnan, namimibig kami, patawadan mga kasalan sa imong mga nasasangkuban, tanganing kaming dai makapaugma sa imo sa samoyang mga gibo, makaligtas sa pamibig kanina, kan sa imong Aki, siya kay ibamong nabubuhay, asin nagahadi kasarokan Espiritu Santo. Diyos, agabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramo. Inot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro nin mga numero. Si Miriam asin si Aaron nagtaram tumang ki Moises. Huli kan babaeng taga Ethiopia na sa iyang inagum. Nagtaram sinda. Sa ki Moises sa nadaw nagtaram an kagurangnan, bakong nagtataram man siya sa muya, asinadangog ini nin kagurangnan. Si Moises, iyo ang pinakamubuot na tao sa ibabaw nin daga. Kaya nagtaram ang kagurangnan ki Moises, ki Aaron, asin ki Miriam. Madya kamong tulo. Magduman kamo sa tabernakulo nin paghuroron. Nagduman sindang tulo. Asin ang kagurangnan naghilig sa hariging panganuron, asin tuminindog sa tata kan tabernakulo. Inapod si Aaron saka si Miriam. Pagrani kanduwa, sinabihan niya sinda. Dangugan ni dungunyan ang sakuyang tataramon.
Kung magkaigwa nin propeta dyan sa saindo, magpapahayag ako sa iya sa pangaturugan. Sa pangaturugan, makikiulay ako sa iya. Alagad bakong siring kaiyan ki Moises na sakong surugoon. Sa bilog kong harong, siya ang sakong pinaniwalaan. Hampangan, nakikiulay ako sa iya. Sa malinaw asin bakong malabog na pagtaram. Nahihiling niya ang kagurangnan. Ta daw tadai kamo natakot magtaram nin tumang sa sakuyang surugoon na si Moises. Luminaad ang kaanggota nin kagurangnan sa sainda, dangan huminali. Kan maghali na ang panganuron duman sa tabernakulo, uya si Miriam, dauto na, maputi siring sa ambon. Nagbirig si Aaron ki Miriam asin nahiling niya na dauto na. Nagsabi siya ki Moises, "Kagurangnan ko, nakikimaherak ako sa imo, da imo kami pagsingilon kan kasalan na sa karibungan na ginibumi. Nagkasala kami, daiman lugod siya makaarog sa sarong umboy na minaluwa sa tulak kan sa iyang ina nagadana. Ubos na ang kabanga kan hawak. Dangan si Moises nag-apod sa kagurangnan. Nakikimaherak ako sa imo, O Diyos, na paumayan mo siya." Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maherak ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Mahira ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Kahiraki ako, O Diyos, huli ta ika maheherakon. Sa kadakulaanin sa imong pagkaherak, paraan sa kong kasalan. Hugasi ako kan sa kong karatan, linigi ako kan sa kong kasalan. Mahira ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Midbid ko ang sakong mga kasumbikalan, asin ang sakuyang kasalan, danay na uya sa atubang ko. Nagkasala ako laban sa imo, nakaginibo ako nin maraot sa atubang mo. Mahira ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Malinig na puso lalangas ako, O Diyos, matanos na espiritu tawan sa kuya. Hare ako pagsikwalan sa imong atubang, asin ang sa imong banal na espiritu, hare paghalia sa sako. Mahira ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagrani kay Jesus ang mga pariseo asin skriba hali sa Jerusalem. Asin nagapot sa iya, sa anong dahilan linalapas kan sa imong mga disipulos kaugalian nin sa tong mga magurang, kadaiman sinda naghahanaw kan kamot bago magkakan. Inapod ni Jesus sa mga tao asin sinabihan, "Inanyo ganindo asin pakasaboton. Dahil nakakaati sa tao ang minalaog sa ngimot. Ang minaluwas, iyan ang nakakahati sa tao." Ang mga disipulos nagrani sa iya sinagapot, "Aram mo na ang mga pariseo nakulgan kanadang og an sa imong itinaram." Sa Jesus nagsimbag, "Ang tanom na dai itinanom kan sa kuyang ama gagaboton, pabayai sa sinda, mga buta na nakakabait nin kapwa, buta, nagkakabit nin kapwa buta, kunan buta,
kinakabit ang kapwabuta, sindang duwa, mahuhulog sa kalot. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Basahon ko ining manangod sa merondom tang memorial, yung dedikasyon kan Basilica duman sa Roma, sa ngaran ni Maria, Saint Mary Major. Ini po na Basilica pinagdidiktar sa ngaran ni Santa Maria, huli sa sarong dekreto na ginibo ni Pope Sixtus III, kung saan ang ngaran ni Maria o titulo na Mother of God, no, rumdom, to commemorate the pirang taon in nagkaigwanin Ecumenical Council of Ephesus in the year 431, defining the motherhood of Mary. No? To commemorate this, Pope Sixtus III dedicated a basilica in Rome to the Mother of God. Yun na po ini ang Basilica of Saint Mary Major. Ngunya data may mga arungkaan, may mga basilika, inulita magiining sentro kang pagtubod kan mga Katoliko. Kung di ko nasasala, igwagarong 5 or 4 major basilicas in Rome na kaitong panahon iyon iso nagrurumdum kan mga pronouncements o mga decrees or doctrine kan simbahan na mga importanteng gayo, and the Pope has to defend the doctrines sa sayang mga encyclicals. Kung ilingunta ang mga basilika sa ibang nasyon outside Rome, bako ining mga major, no? Pigapot sa ng minor, no? So araw kan sa Naga, we have the Basilica of Penetrancia Minore, no? But sabihin sa Radit sana. Igwa pa man sa Manila and other parts of the Philippines, but all of them are minor basilicas. So, kung igwang mga jubilee o ano man ang mga importanteng events sa tong simbahan, ining mga major basilicas, they are declared to be sources of indulgences. Ito bagang pag nag-ibisita ka sa sarong simbahan, kung sunodon mo po ang pikasabi na magkumpisal, magdagog ng Santa Misa, magkomunyon, ipangadyi sa mga pigubuot na pangadyion para sa indisyon ng Santo Papa, magkakaiga po kita, ako kita nin indolensya ng sabiyon, may mga kasalan na pinapatawad. Di ko aram kung ngunyan pagpatawadon o sa iyong pagkagadaan. Pero itong mga tugang ta na itoon sa purgatorio, if we offer the indulgence to them, then maybe mababawasan so punishment na equivalent to the sins they committed. So ini po ang importansya kang indolensya asin kan mga basilika. Pag nagpipesta man po baga sa uruan, nagkakaigwa man ni pagkakataon na magkaigwa kitang o magka-receive ng indulgence. It's the same thing as we come here, nag-unubin na kita sa St. Jude, sa iba pa mga santo, alaga, they po pigdi-declare o depende kung may special na event, i-declare, tayo hindi naman araw-araw pagkaka-receive ki indulgence because it requires certain special prayers. Ngunyan sa Banal na Misa,
banal na sa Ebanghelyo na dangog taining manungod sa dahil pagkasanibutan kang mga tradisyon o mga gawi-gawi kaytong panahon, asin ini na hiling ni kang kagurang na Yesu Kristo na ababaw na maray ang pigapod na pagsa Diyos kan mga scribas and Pharisees. And most of them deal only on the externals. Taka itong panahon pagkain ng mga Udiyo, naniniwala sila na malagusan na sa simbahan, sa templo, kang Jerusalem, o sa ima na lugar, dahil mga ni karon nagsulsul, dahil man nagkumpisal, nalinigan na daa, nagaro-washing machine, linaog mo sa naso, gubing na mati, pagluwas, okay na, makasala na naman. Pero aramtaman na ang confession, hindi lang ganon, kundi every time you confess, kailangan na magtanubo sa imo sa pagkamot sa Diyos. Taang pagkasala na lilingawan mo na may Diyos, na ang buhay mo para sa iya, as in ang pagkumpisal, itong pag-recognize sa iya na ang buhay mo para sa pag-umaw sa kagurangnan, baka masyado sa pag-umaw sa diri mo. Kaya, every time we enter the church, this is our consciousness na mantay nagpapadagos kita kang buhay ta. If there's opportunity to ask God for forgiveness, for us to grow in our spirituality, natataday tagibuhon. Kaya, ang mga paagi kang Diyos, sabi nga ni, so, sarado ang puso na abo mag-ako kang mga paagi niya, nagkakaigwas din sa diring pagtubod sa diring ninda. So we have heard the Sadducees, we have heard the scribes, na kang mag-abot sa Yesu Kristo, niya, una ini, piglutukdoan na sa mga tao. Kaya lang, ang problema, karakol siya napigagad sa mga tao, so na mismo dahil man nagigibo. Kansay nang pitutukdo. So, maraot na ihemplo. Kansay Jesus nagtukdo na, sabi baga, he taught with authority. Inulita itong tinutugdo, pinapatunayan niya sa iyang action. And this is through witnessing, through application of the teaching. Sasabihin mo mga tao, gibuha ini dayo pagibuhon. Pero dayo manit ng bigsusunod, paano maniniwala ang tao sa imo? So, sa kadakol na beses, dahil na intindihan ng pagtubod, pero ang simbahan, ang mga chapel, mga kapilya, sa mga paagi, na sa tulinong na pagpamibi, ang Diyos nagtatao sa to, nin kapaliwanagan, nin mga paagi, tanganing makaulay ta siya, as in siring kay Moises, sabi baga, hampangan, ang pakiulay kang Diyos sa iya. That might not be possible for us, pero ang pangadya, baga, nakulo ng misteryong ginigibo. There is nothing impossible with prayer. Ang mga santo, iyo ang mga pruweba na nakiulay sila sa Diyos. And look at what happened to them. They are now examples of true spirit of prayer and trust in God. Santa Maria na naging inagang kagurangnan sa iyong kalinigan, sa iyong kabanalan, sabay ni San Antonio de Padua, we honor today, itaw tapos sa iya ang maninigong pagtubod, pagkuyog sa iyang hinahagad para sa tuya, tanganing ang pupunan ta na pag-discover sa pagkamot kan Diyos sa tong buhay, tunay na magdaktalubo, asin kita, tunay na maging mga aki kan Diyos.
pamibig ka mga tugang, tanganin ning sako sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on man lugod, ken kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangdan ako ang mga pamibig kan sa imong banwaan, na may idol at mga sakripisyo, tanganing sa tabang Santa Maria, ina kan sa imong aki, daing pamibi na masayang, daing hinahagad na daing makamtan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos na nakakaligtas, nagpahayag kami nin pagtuwod sa imo, na makangangala sa kauswagan kang gabos na santos, orog ng gayo, sa pagrumdom kay Santa Maria Birhen, nagpadakula kami kanugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw, sa natotoo, darakulang bagay gidibo mo sa gabos sa kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon, an balakid mong pagkaherak, kando ngawan sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin tinao mo huli sa iyan para ligtas ning tao, anaki mong Seso Kristo sa mong kagurangnan. Kaya ano kubo nin mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubong mo sagod paman, nag-aarang kami, pagbuot mo makasanong sa indan sa mga tingog, sa kaugmahan nin mga magkairibang, nagsasabi, Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan, kanagadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami pabanalakan ambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, sin pagpasalamat binaakini, itinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkaayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iya mga disipulos, na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami nagurumdumang sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangdan, kining tinapay nin buhay, asing kalis sin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, mga tubang, sin maglingkod sa imo, asin nagkikimahira kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, giramdama kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaya baka kan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, si Kagabos na klero, siring man giramdama sa imong pagkaherak sa mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na ang pinapamibi sa misang ini, sinang gabos na gadaan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaibahan, Santa Maria Birhen, ay inakan Diyos, ni San Jose sa iyong esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, San Antonio de Padua, gabos na santos, sa kaintupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umo sa pamuraway sa imo siring man. Huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kay banya, sin sa iya.
sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natugtuan kay mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, ngangahas kitang magsabi, Amanyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga insiring sa langit. An sa mong kakanon sa daw itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan na warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tangading kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, sinmandigtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Yesu Kristo kagurangan ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kung napagtubod kan sa imong simbahan, sinmapagkanigwa siya mapatuninong, si magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ka na nabubuhay nagahadi, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan sin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kantanda ng katuninungan. Peace be with you. Kordero kan Dios, Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, tawi kami nin katuninungan. mga tugang, yan sang kordero ni Diyos, ang aki ni Maria, ang aki kang Diyos. Siya man ang kordero kan Diyos, nagpapara kan kasalan, kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maumay. Pangatamanong kita kan hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi,
mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kami mga nag-ako kan mga langit no na sakramento na may sa imong pagkaherak. Tangani nag-uugma sa pagrumdom sa Santa Maria, Birhen. Sa pag-aargo sa Birhen, man sana magkanigo kaming masangkuban. Kan misteryo na yung pagtubos sa mo, Liki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Responsory for the dead. I know that my Redeemer lives, and on the last day shall rise again. In my body shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Paul, I know that my Redeemer lives, and the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations. By your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Let us pray for our repose of the souls. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants, those who died, the repose of the souls, who has gone to their rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Grant him or them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine upon them May they forever. rest in peace. Amen.
kan kagurang-naan mapasaindo. asin sa imong Uli espiritu. ka naman pamaibin, intercession ng Santa Maria, Mother of China, San Antonio de Padua, kamo, bendisyonan ng Diyos na makakama ng Ama, Anaki, Asin, Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na ang banal na Eucharistia, lagaw kita sa katoninaw nga ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning.